8 proverbes. Thème Joli. 1 La beauté d'une fille ne la marie pas, mais elle n'y nuit pas, répondent les jolis. Proverbe provençal Ce proverbe provençal signifie que la beauté d'une fille n'est pas un critère déterminant pour qu'elle se marie, mais qu'elle peut tout de même jouer un rôle positif. En d'autres termes, la beauté seule ne garantit pas un mariage, mais elle peut être un atout qui attire l'attention et facilite les relations sociales. Les personnes jolies peuvent souvent obtenir plus facilement des réponses positives de la part des autres, même si cela ne suffit pas à assurer un mariage. 2. Celui qui a une jolie femme en a toujours deux. Proverbe breton Ce proverbe breton, celui qui a une jolie femme en a toujours deux, ne doit pas être pris littéralement. En réalité, il fait référence au fait qu'une personne qui a déjà quelque chose de beau ou de précieux cherche souvent à obtenir davantage de la même chose. En d'autres termes, cela souligne la tendance humaine à toujours vouloir plus, même si on possède déjà quelque chose de valorisé. Il met en lumière la nature parfois insatisfaite de l'être humain et son désir constant d'amélioration ou de possession. 3. Tout amoureux d'une jolie femme a ses rivaux. Proverbe kurde Ce proverbe kurde signifie que lorsqu'une femme est belle et attire l'attention des hommes, Il est naturel qu'elle ait plusieurs prétendants qui rivalisent pour son affection. En d'autres termes, il souligne que la beauté et le charme d'une femme peuvent susciter la compétition entre ceux qui cherchent à gagner son cœur. 4. Jolie fille sans habit plus d'amoureux que de mari. Proverbe provençal. Ce proverbe provençal signifie que parfois une personne peut attirer plus d'admirateurs ou de prétendants que de personnes prêtes à s'engager dans une relation sérieuse. En d'autres termes, une belle apparence peut susciter l'intérêt de nombreuses personnes, mais cela ne garantit pas nécessairement des relations durables ou sérieuses. Cela met en lumière la différence entre l'attirance physique et les relations basées sur des valeurs plus profondes et durables. 5. Un père riche ne donne pas sa jolie fille à tout autre qu'à un homme riche. Proverbe mongol Ce proverbe mongol met en avant l'idée que les personnes riches préfèrent généralement marier leur fille à un homme qui possède également des richesses. Cela met en lumière l'importance de la sécurité financière et du statut social dans certaines cultures. Où le mariage est souvent vu comme une alliance entre familles plutôt que simplement une affaire d'amour. En résumé, ce proverbe souligne l'idée que les personnes riches ont tendance à rechercher des partenaires qui partagent leur niveau de richesse et de statut. 6. Un joli chant a trompé plus d'un oiseau. Proverbe allemand. Ce proverbe allemand ⁇ Un joli chant a trompé plus d'un oiseau ⁇ signifie que les apparences peuvent être trompeuses. Parfois, quelque chose de beau ou de séduisant peut cacher des intentions malveillantes ou des pièges. Il met en garde contre le fait de se laisser séduire par les apparences sans prendre le temps d'analyser la situation en profondeur. Cela nous rappelle de ne pas nous fier uniquement à ce qui est superficiel mais de rester vigilant et prudent dans nos jugements et nos actions. 7. L'amour rend l'homme aimable et la femme jolie. Proverbe français Ce proverbe français met en avant l'idée que l'amour a le pouvoir de rendre une personne plus aimable et une femme plus jolie. En d'autres termes, lorsque quelqu'un est épris d'amour, cette émotion positive se reflète sur son visage et dans son comportement, le rendant plus agréable aux yeux des autres. De même, l'amour peut également embellir une femme, en la rendant plus rayonnante et attirante. Ce proverbe souligne ainsi la capacité de l'amour à transformer et magnifier la beauté intérieure et extérieure des individus qui le vivent. 8. Ne reprochez pas à une jolie femme d'aimer un homme laid, celui qui est aimé gagne en beauté. Proverbe malgache Ce proverbe malgache signifie qu'il ne faut pas critiquer une jolie femme qui aime un homme qui n'est pas considéré comme beau par les autres. Il souligne que lorsque quelqu'un est aimé, cette affection peut le rendre plus attrayant aux yeux des autres. En d'autres termes, l'amour peut embellir une personne, même si elle n'est pas perçue comme belle au premier abord. Avez-vous aimé la vidéo? Si oui, mettez un pouce vers le haut. Cela aidera la chaîne et aidera les autres à la trouver. Nous ajoutons plusieurs nouvelles vidéos quotidiennement. Abonnez-vous pour ne rien manquer.